Hai mayam, ai muklak sare, ai channel jida nauna changbirak pa isna yauragadi ai channel jibu nungsibiduna subscribe tawbiramu mayam. Ngasidi matamgi oiba mathel yongchak hauna ironjarake mayam. Sigi loklai jiga aduga hawai movie jiga aduga tawraga hauna ma lonjarake aduga somda laijiriba yenjiga kanglapna ai ngaujarake mayam. Adu mayam tu sigi yongchakse akhoi imanabagi mamana thabirakpanebako. Yongchak charong phanamdi tharakpane adubu sida thabak tawra leiba angang idaju khara yenthokre aduna siga tangai hore aduna sidagi phajaba khara khangkatlaga phajana hauna ironjarake mayam yongchak situ amta khetana semna sajaraga amta thongnaba semjarake mayam ngahak ngai minase mayam tu imanabagi mamana yongchak thabire mayam tu aina fresh yam oina yore mayam aduna mama da jo aina yenghaningba ko aduga memory oina jo aina thamningba ko adugi sumaina namjarakpane mayam pot atai ju mayam thare adu ngasigi oina sije ai huren hauna phajana ironjarake aduna huren amuk puna yengmeneji mayam aluje hanai ngaha phujagi ge mayai oirakpada yongchak kai amuk kona hapsanjarake kona usarake mayam tu tangkai sanjale aduje aduna ai yongchak adai kemda hapsanjagi ge hawai movie loklai kai kona usarake mayam iron bajaina munaba phajun phusare aduga aina yongchak mapujo aina phajana lokthokchare none tumoro ngari ga kai hapsanjarake aduga semta iron jagi ge mayam kona mok loiraga usarake mayam iron bajinga sai na umorok pawdadi hapjabane ko adoi kitang morok sidi kara saraga cha hawidana ko sisa tawraga aduna tu tangkhaim tang oina hapjaraga mayam kara sana sake thamjare mayam tu ngasigi mathenda yen thongbaduna sida leijare aduga ngasagi yongchaka hawai movie ga loklaiga ironbado aduna sida leijare mayam aduga ngasigi aigi chagluk semjarake mayam ngai minasi mayam ngasi jaina yen ngobujidi mayam daina uchagidre video je sangane na mayam ko aduna ngai minasi mayam ngasigi aigi chagluk semjarake mayam sakte na hana tidokjaraga thamjare mayam sina yongchak ngasagi na yongchak ironjabadune aduna sida leijare aduga sina mayam hainau thongjabane mayam aidi mayam yengumba adagi ngagumba sum thau sabje mayam aduna aidi sumaina hai thongbaje chagalle mayam aduna hai thongba maina hapjabane mayam sina thambau singjune mayam aduna sida leijare aduga mayam sina aina ngasai yen kangna ngaujabado aduna sida leijare mayam aina haunabadi phajana thongjabane hawadabadi male mayam aduna aigi channel jida nauna changbirakpa isinau yauragadi aigi channel jibu subscribe tawbiramu mayam asigidi aina semjariba mathen lukoi kharaje siwaina thagatsarage mayam mathangdasu anauba kaya thagatsaba ngamba oijage mayam asigidi loijarage mayam